buka jan along SSC coaching upon screening test ketok asai kideng. Hamren rong sepialong soar lo asong arpu kelar amai kangni. Hamren Press Club mai pu rong bong terang methang jongjung pen rong atowar kaselam. Kardom ADAP ABIRTA long pen nili sami vilin rong parpi nonar juik tha birta angton pen bukajan MLA Dr. Numal Mumin pen chipatir piponsi bukajan college along staff selection commission coaching mati sikki ke endun long jiapan chitini phai inkora ser cap arni screening test ke tokasai tengpon bangso screening test kapitok asai kedeng along kadu kabe bang pharuke thomso se atum tokdun Pinangan Lukachar Liao Somar Central Lapen State Pen Prek Jam Asat Langalong Pinangan Kitok Dun Atumdo Setami Kimisen Coaching Kilong Pon Pidet Ason Kithinai Akisungpu Mathapon si MLA Dr. Numal Mumin Kamatha Lapen Kabor Ipen Labangso Kisung Pen Kapajok Ponje Phanpura Screening Test Padupon Lo Labangso Asat Langalong Ki Undun Atum An Ke Aki Joy Pensi Coaching Pipon Poputa Dr. Numal Mumin Pen Pangdakpon Jong si Coaching Ki en Along Amen kaja thabdun long lo pulote SSC pen break jam satlang ke phapon lapen Central lapen State along ang hoi ka playing ji phan satlang ke phapon along thanglat ke sung avida ji pusi satlang ke tokdun abang phubang phetum ningarong chipi pon lapen laki ke mesen ang theklo pusi ong dungarat ning je pen MLA phan kurwang thu lapen kachuro lamthe pale News Desk report Karbiang Ngonglai Hamren Town Lakapho Award ambinong along inghan langbung athak pen jupadap rat kachileng akisung ame cricket klo nanglang dunding un AC Hamren Press Club maipu rongbong terang amithang atangka pen rat atowar kaselampi ajak dingklui apor pen piniarni anta Hamren Town Lakapho Award ambinong arong araratum pen sorkar aphantuwar aputhak ningkache the pen si kangting pen kathe ang apor kapethon theklong Jo padap kachelat akisung alam jong sinang linili mathadam pulote labang suarong hakupen sarbang pli kachokim ambinong araratum isi taunawai kang along sido puang the kachingbar nangli theklong ma rong ardu atowar inghan langbung kachelat akisung jo padap labang su arong araratum hichikulat kisukyun eben chenglok osomaratum toklang kachar yaphan konat penlo kapali popu nangli kamathadoma Bota hokpet alama bangki langbung inghan atowar komchen kapangkai ajok arniwang Lukacharli ao somaratum akisung pensi toklang kacharli ahemalongan paliponang lu Bota sorkar ahin pen saiki klempon tong thekthi ako kisung ang horpen asam ba kapejok thekje phanpura Karbiang Longlai executive editor rongbong terang mithang akhi pen kaselampon abirta ambinong tokpierong asar thelam the nang pachinidun kasik saka bangke lapu parai ke dotong bangke isi jel ke yang asong lo gari motor ta chelat thekhe dalo amasi alangli ino lapu purarong ke dodon ame karno rongbong terang Karbiang Long live executive editor alangli hin pensame la so put haka kisung theklong se alangli nono ko bang alangli pensi chupeduk se alangli JCB banglo podap amat kangklem bom no manili amat hadun ke pine department um sinai kan no bon bose matha stato department ta tong athira ta haila mene nami alangli la suke kan theka patbang alangli phasi churo lo Pinpur mi atheke lapuan aning kanangbong department atum kachilang kapangkre abangke isi ningduk dami mi lampu rongpli amikar atum Karbiang Long Life aphan nang pachinidun Karbiang Long Life executive editor terang asanghu lapuson ratasai ke klem kamathapi thek pen ajok inut pen inut haladak araratum kachuru alamthe pajirdun Karbi leaf rongbong terang alangli chepeduk pon ajoini lapen misen atowar si japon lo lapen misen lo lapen rong cheleng atowar ta kapemi phan awar sai si alangli klem pon mom lo dam dewang siksa ka joine alangli rongbong terang Karbi life alangli mithang apoisa pensi mare chukrosi ke klem lo chupiduk pon lo suru lo lang alangli rongbong terang iksi ban lo melo churupar ulu enor jiding olo sita silam bang abe
ahok prat kaching thur asai pulote arleng ke thia tumdet leke klempon nangji lapu ke kali atheke birta ke tok asai arniwang rata pharman klardak abirta ke tok pen sarkar atheng nolong ke pon pherakia tumpenta lapusot ke klempia por kachilong lake icr nama hirjumelo news report rongbong terang karbiang long life hamren non malom so phan birta ington pon iksenang It's me, the Foots, the represent the one featuring with SC Rocky and Apan Shine Hippie. Music night, it's DJ night. Music night, it's DJ night. Yeah, DJ, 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 DJ. Yeah, yeah, it's DJ night. Yeah, yeah, it's DJ night. Music night, DJ. DJ Sami kila me araje logbon tareta abi bidun bon chupa chadun chipu aning dudnon laki dirti aron biara bon odon pene ke kandas ru alon kanon lulon say the wrong non kanon lulon say the wrong non asiropi music kilo on rangon to them flow along biara bon odon pene toka nang rangon sengo chiparon liya do biangon Dihi namo phi puthot birta arjuman thusena karbianglong mahila samiti pen patir piponsi pini hamren MUB conference hall along hamren angkang so arlu asong ansu se kapang tang ponji an parta arpu kelar amai ingni West Karbianglong kaparlo ongdung ahawar pen so arlu asong klembang phietum hamren rongsapi multi utility building conference hall along chingrum si East Karbianglong mahila samiti amai phi bina ronghang pi pen mai chipahem phupon si West Karbianglong angkang pisitami suarlo phan kilangrok kachene apran karmut kachulang rempen kichenglok sonsuri akisung aputhak chingki chingwai pen puthot suarlo asong kapang tang ponsi kichirai kom thek jiaphan West Karbianglong mahila samiti along arpukimi kangwai asai dengpon kachingwai ateng pen WKAMS amap renu tisupi lapen dun map indira tok bipiaphan ingwai Ketok kelang ahin kacirap dunjia pan kongchun bang arpu icon timu pia pan ingbai pon. Saya long kacirap dunjia pan joint secretary arpu sangwai diron pi. Basanti katharpi Mona Lisa phalung Gina pator pi pendang lok penang an so arlo pan arpu pekpon. Pini labang so amay long EKAMS amay pi Kerala tiron pi pen kecheng lok kongchun bang Subarna Barwa Chetia cultural kongchun bang Putu Devi EKMAS along Clemsip abang pi. Bernalata Chaudhary Chitong Dunsi Mai Ing Samjin Lapen RD Dojot Amai Padu Hamren Pen Daniel Inghi Karbianglong Life Chitini Pai Inko Research Cap Arni Guwahati Rong Supialong Kapadupon State Bank of India Green Marathon Kikat Kachipati Along Dilay Along Pen Pangkethom Kachipati Dun Bangso SBI Green Marathon Kikat Kachipati Pon Lake Guwahati Khanapara Pen Galeshguri An Kadukabi Kilometer Cap Ajak Kidingpi Pakat Ponlo Bangso along dilay pen kachapati dun laki disem ingti sar imti mong lapen susen lekthia tum henlo kachapati dun atum pen pherangkia phan kachathan pon atengki marathon ke kat kachapati along kaprek adim along kapadu adim anta kachapati dun bom lapen non pen phong pho truck bagdopo lapen nili tum bithang ninghang pik pen aposi chapati dun lapen nina okran ki media phansi bangso ke kat kachapati along chapati dun berputa ninje pon Guwahati along kapadupon SBI Green Marathon ke kat along bangke thomatumta finisher along chepali dunsi medal lapen trophy chepalong dun News Desk Report Karbianglong Live Pini ADAP ABIRTA bangke lapan sikang ton iglo dumit thakmi kardom